setelah angin kencang melanda Indonesia. Kini, bencana serupa terjadi di Amerika Serikat dengan kekuatan yang jauh lebih dahsyat. Fenomena cuaca ekstrim ini menghantam beberapa wilayah di negeri Paman Sam dengan intensitas yang bisa dikatakan 10 kali lebih kuat dibandingkan dengan yang terjadi di Indonesia. Buat kawan-kawan, WR Suprapto tidak bisa lewat, pohon tumbang menimpa mobil. Tepatnya di depan IAIN, jadi tolong putar balik lewat WR Supratman. Terima kasih. Ya Allah, Allahu Akbar. Yo, posisi di Singkawang. Yo, habis lalu akibat angin kencang. Astaga, astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, Kota Bogor udah kayak gini lagi Hujanya gede lagi di Bogor astagfirullahaladzim, sampai putih Allahu Akbar. Sampai nggak kelihatan itu Khususnya di Bogor, angin kencang yang terjadi beberapa waktu lalu mengakibatkan kerusakan di berbagai sektor. Banyak pohon tumbang, atap rumah beterbangan, serta beberapa bangunan mengalami kerusakan cukup parah. Selain itu, aktivitas warga terganggu karena cuaca ekstrim yang tidak dapat diprediksi dengan pasti. Masuk. Bahaya. Jangan ada kaca yang pecah lagi. Sementara itu, di Amerika Serikat, kini badai dengan kekuatan yang jauh lebih besar tengah melanda beberapa wilayah. Angin dengan kecepatan luar biasa menyebabkan kerusakan besar di berbagai daerah, menumbangkan tiang listrik, merusak bangunan, bahkan sebuah pom bensin milik pemerintahan Donald Trump terangkat oleh angin kencang. Fenomena ini menunjukkan betapa dahsyatnya dampak perubahan cuaca ekstrim yang semakin sering terjadi belakangan ini. Para ahli meteorologi menyebut bahwa fenomena angin kencang ini bisa menjadi salah satu dampak dari perubahan iklim global. Pemanasan global telah memicu perubahan pola cuaca yang ekstrim, termasuk meningkatnya frekuensi badai dan angin kencang di berbagai belahan dunia. Gusts and enhanced risk from Norfolk down to Charleston, tornadoes possible and large hail. Then back behind the system on the backside of it, we've got blizzard warnings, winter storm warnings. Berbagai rekaman kejadian angin kencang yang menyerupai tornado beredar luas di media sosial, khususnya di Twitter. Beberapa warga Donald Trump yang berhasil mengabadikan momen tersebut menunjukkan betapa dahsyatnya kekuatan angin yang melanda sejumlah wilayah di Amerika Serikat. Salah satu video yang viral menunjukkan seorang warga Amerika yang merekam kejadian dari dalam rumahnya melalui jendela. Dengan firasat buruk yang menghampiri, ia terus menggenggam ponselnya sembari menyaksikan bagaimana angin perlahan menghempaskan pepohonan. Beberapa saat kemudian, hembusan angin semakin deras, hingga menyebabkan kaca jendela rumahnya retak. Dalam hitungan detik, angin kencang semakin menggila dan menerjang daerah sekitarnya, menumbangkan pohon-pohon besar dan menciptakan suasana yang penuh kepanikan. Tidak hanya itu, sebuah gazebo yang biasanya digunakan warga untuk bersantai bersama keluarga dan teman-teman juga ikut terangkat ke udara.
Pagar-pagar rumah, atap teras, dan bahkan pepohonan tercabut dari akarnya, membuat segalanya berserakan tanpa arah. Beberapa rumah bahkan mengalami kerusakan parah, dengan bagian atap yang ikut terbawa angin. Salah satu rumah nyaris terangkat sepenuhnya, meskipun beruntung tidak menyebabkan ledakan akibat sistem kelistrikan yang terkena dampak. Peristiwa ini menambah daftar panjang cobaan yang dihadapi Amerika Serikat di bawah kepemimpinan Donald Trump saat ini. Fenomena angin kencang bak tornado mencerminkan betapa dahsyatnya kekuatan alam yang berada di luar kendali manusia. Pemerintah setempat pun langsung turun tangan untuk menangani dampak bencana ini, termasuk evakuasi warga dan pemulihan infrastruktur yang mengalami kerusakan parah. Fenomena ini telah menyebabkan berbagai kerusakan di beberapa kota besar AS, termasuk mengganggu pasokan bahan bakar bagi warga. Badai angin yang terjadi dalam beberapa hari terakhir ini telah menumbangkan pohon, merusak rumah-rumah, dan bahkan mengangkat mesin pompa bahan bakar di salah satu kota besar. Bencana ini tidak hanya menyebabkan kerusakan properti, tetapi juga menghambat aktivitas sehari-hari masyarakat. Beberapa laporan menyebutkan bahwa angin kencang yang melanda berbagai wilayah menyebabkan pemadaman listrik dalam skala besar. Selain itu, jaringan komunikasi pun terganggu akibat rusaknya menara pemancar dan kabel listrik yang terputus. Salah satu kejadian yang menarik perhatian publik adalah insiden yang terjadi di sebuah pom bensin milik pemerintahan Donald Trump. Dalam sebuah rekaman yang beredar di media sosial, terlihat angin kencang yang begitu dahsyat menghantam area sekitar pom bensin. Angin tersebut tidak hanya menjatuhkan ranting-ranting pohon, tetapi juga cukup kuat untuk mengangkat mesin bahan bakar yang terpasang di tempat tersebut. Kami benar-benar terkejut dengan kekuatan angin ini. Kami tidak pernah menyangka bahwa angin bisa sampai mengangkat mesin bahan bakar dari tempatnya, ujar seorang saksi mata yang berada di lokasi kejadian. Salah satu dampak paling signifikan dari badai ini adalah terganggunya pasokan bahan bakar bagi warga. Sejumlah kilang minyak dan pusat distribusi terpaksa menghentikan operasionalnya akibat badai, menyebabkan kelangkaan bahan bakar di beberapa daerah. Para pakar cuaca AS memperingatkan bahwa dampak badai ini bisa berlangsung selama beberapa minggu ke depan. Pemerintah setempat telah mengeluarkan peringatan kepada warga agar menggunakan bahan bakar secara bijaksana dan menghindari perjalanan yang tidak mendesak. Musim dingin akhir tahun ini membawa badai dahsyat yang melanda jutaan orang di berbagai wilayah Amerika Serikat. Termasuk di wilayah Mississippi, media lokal melaporkan bahwa 2 orang tewas dan 1 lainnya harus dirawat di rumah sakit akibat tertimpa pohon tumbang serta kabel listrik yang roboh. Meskipun pihak berwenang belum secara resmi mengonfirmasi bahwa insiden tersebut terkait dengan badai, namun kondisi cuaca ekstrim di wilayah tersebut menjadi faktor utama yang patut diperhitungkan. Sementara itu, badai debu yang menyelimuti Texas menambah kekacauan dengan setidaknya 7 tornado. Dikonfirmasi terjadi di Oklahoma. Seorang warga yang selamat dari badai tersebut mengungkapkan ketakutannya saat angin kencang melanda. "Saya sangat takut. Saya hanya bisa berdoa dan berharap kami semua selamat." Di Plano, angin kencang mengakibatkan atap sebuah sekolah menengah tercabik-cabik, menyebabkan kerusakan parah pada bangunan tersebut. Sementara di area sekitar, beberapa pesawat kecil yang terparkir di landasan terguling dengan mudah,
seolah-olah hanya mainan yang ditiup angin, mencerminkan dahsyatnya kekuatan badai yang melanda wilayah negeri Donald Trump. Semoga Indonesia tetap terhindar dari bencana dahsyat seperti ini, dan setiap pemerintah yang berkuasa dapat mengambil hikmah dari kejadian tersebut sebelum murka alam semakin merajalela.